haluha subscribe no hanehan butaun notifikasaun atu nune'e ita-boot sira labele lakon informasaun foun husi ami. Hey, hey, Sista Lovers, hamutuk fali ho ha'u Marcia Ximenes, iha programa Sista. Istória kona-ba artista, promove ita-nia artista. Iha belun Sista Lovers sira hotu, haksolok tebes tanba sei hamaluk fali imi iha 30 minutos nia laran. Iha ne'e ami sei fó sai ba Sista Lovers sira kona-ba ita-nia belun kantadór grupu rua, no mós grupu dansa ida ne'ebé mak sei hamaluk ita iha edisaun ohin loron nian. So, Sista Lovers, antes tama ba edisaun ohin nian, ami la haluha atu nafatin fó hanoin mai ita hotu atu tuir nafatin protokolu saúde, uza máskara, mantein distánsia sosiál, no mós fase liman ho sabaun atu hadook ita husi COVID-19 no mós variante Delta. I la haluha mós atu nafatin ita tenke han hahán ne'ebé mak saudavel no ezersísiu barak atu haforsa ita-nia imunidade. Ya, Sista Lovers, hanesan hadi'a ona katak ha'u sei lori belun sista sira ita bá haree hamutuk ita-nia grupu kantór rua no mós grupu dansa ida. Tan ne'e ha'u lakohi atu ko'alia barak tan, ita tama ba segmentu primeiru. Iha segmentu primeiru ita sei bá haree hamutuk ita-nia grupu kanta ida ne'ebé maka sira mesak ho idade ne'ebé mak foin-sa'e no mós ita bele dehan joven hela. I sira mós kria múzika, no mós sira iha talentu ba múzika. So, Sista Lovers, iha edisaun ohin loron nian, sira sei aprezenta mai ita oinsá sira hahú sira-nia grupu ida-ne'e, oinsá sira hasoru difikuldade no dezafiu ne'ebé durante ne'e sira hasoru hanesan kantadór ka grupu kanta ida. Tan ne'e ha'u lakohi atu ko'alia barak liután kona-ba sira, let's check it out. Hello, sista. Fase liman beibeik ho sabaun. Uza máskara no mantein distansiamentu sosiál. Ida-ne'e mak orientasaun ida ne'ebé sidadaun hotu tenke kumpre, atu nune'e bele hakotu lalais moras COVID-19 iha Timor-Leste. So, iha segmentu dahuluk, grupu kanta ne'ebé hanaran an Hermanos Cru hakarak anima Sista Lover hotu iha tempu lockdown ka koñesidu liu ho termu konfinamentu obrigatóriu domiciliáriu iha kada semana. Ya, sé de'it mak envolve an iha grupu Hermanos Cru? Hai Sista Lovers, ami husi Hermanos Cru. Ha'u-nia naran Sex Pendeta, biasa ema bolu ha'u Pendeta de'it. Ha'u-nia naran loloos Andino, biasa ema bolu Kenzo. Ha'u-nia naran loloos Ivonio, biasa ema bolu Triton. Di'ak, ha'u-nia naran loloos Lito, biasa ema bolu Amagai. Ha'u-nia naran loloos Arnaldo, biasa ema bolu Kaso. Ha'u-nia naran loloos Elzovio, biasa ema bolu Elzo. Ha'u-nia naran loloos Jimmy Campos, biasa ema bolu Jimmy. Iha Triple X Pendeta, Andino ka Kenzo, Ivonio ka Triton, Lito ka Amagai, Arnaldo ka Kazo, Elzovio ka Ezo, no Jimmy Campos ka Jimmy. Atividade saida de'it mak joven hirak ne'e halo to'o hanaran an Hermanos Cru? Hermanos Cru harii iha tinan 2019 liubá. Membru grupu HC maioria mai husi eskola ida de'it no husi klase ida. Iha balun husi eskola seluk. Grupu HC ne'e rasik kria tanba sira sempre hasoru malu ka baibain hanaran sempre ransu malu. Depois hatene katak sira-nia kolega ida hatene halo beat, entaun sira komesa tuur hamutuk no hasai inisiativa ida hodi kria grupu kanta ida. No ideia ba naran HC ne'e mai husi maun ida no ikus mai konkorda hodi tau naran Hermanos Cru. Hermanos Cru ne'e ami hahú husi 2019, depois ida primeiru ami hahú ne'e ami ladún barak ida, ami na'in lima, lima hanesan ne'e. Depois de primeiru ami harii ne'e, hanesan ami husi eskola, kolega sai ba liur ne'e, ami ne'e bolu hamutuk ne'e. Hanesan be, kolega ida nia bá eskola to'o, depois hanesan be, nia lori laptop bá ne'e, ami la hatene nia halo saida, depois derrepente nia book hela beat. Entaun to'o iha hahú husi ne'e, ami hatene nia bele halo beat no arrangement sira-ne'e, ami bolu hamutuk, depois ami atu kria grupu ne'e ida. Depois hanesan sasán sira-ne'e ami ida-ida hola, depois hanesan ami tau hamutuk to'o ami halo tiha hanesan sai estúdiu ki'ik ida, maka ami halo tiha ami-nia múzika sira-ne'e. Husi organiza Hermanos Crew ne'e, ne'e ha'u-nia kolega Amagai, ne'ebé husi primeiru ne'e sira na'in-tolu mak organiza hamutuk. Nia Amagai, ho kolega Pendeta, ho kolega ida tan nia la mai ida, nia naran Obis. Sira na'in-tolu mak organiza malu hamutuk, depois mak bolu ida-ida mak tama hamutuk iha grupu ida-ne'e. Susista, ransu malu tenke fó efeitu pozitivu ba malu, hodi hamosu atividade furak sira liuhusi talentu ka arte ne'ebé mak iha. Hanesan primeiru ne'e, hanesan ami atu hahú ne'e, hanesan buat ne'e husi be, hanesan ransu de'it, hanesan ransu, ransu. Depois, hanesan ami na'in-lima, hanesan ransu, ransu, haree ba hanesan ami kelas to'o, ami hanesan barak liu husi kelas ida de'it. Hanesan be ami ransu hamutuk kelas hanesan be, ransu hamutuk, ami sai ba liur, ami sai durante hanesan entaun hanesan tinan ida ne'e ami la'o hamutuk. Ema ami dehan, hanesan be, hanesan hanoin naran para halo tiha grupu ida para hanesan be, ita hamutuk nafatin de'it. Durante ne'e hetan suporta másimu husi família, inan-aman, inklui mós maun sira, hanesan grupu Life Colors ne'ebé motiva no apoiu sira hodi prodús múzika. Hanesan be ami ransu-ransu, ami sai tiha naran, Hermanos, ami tama sai naran ne'e, hanesan naran ne'e ami husi maun ida. Maun ne'e hanesan ami ransu to'o, ema nia dehan, ami buka hela naran, buka naran ne'e sé. Naran ne'e barak ne'e, barak kan tu, sé ema la sai Hermanos Crew, hanesan ema bolu kan HC de'it, hanesan. Ema ami hanesan tu, ami hanesan ami maun ko'alia ami tertarik tiha. Entaun loos ne'e ami dehan, entaun loos ne'e ita sai de'it. Maun Hermanos Crew de'it ona. Ne'e mak to'o fali agora de'it. Hanesan primeiru hanesan ami husu múzika husi primeiru ne'e. Ne'e ami suporta ne'e husi ami maun sira hanesan ne'e Life Color sira. Sira. Hanesan kadang hanesan primeiru ita hahú ne'e kan, tidak mungkin ita atu foin hahú ne'e ita hatene hotu. Hanesan beat, sira mak hakerek primeiru hanesan lirik, barak mak sira hakerek husi lirik to'o hanesan. To'o agora mak hanesan sala, hanesan la rima mós sira korrije, korrije. Liga ho múzika ne'ebé virál iha públiku, ho sira-nia múzika ho títulu Desizaun, hahú husik hakerek múzika, letra to'o shooting videoclip durasaun hamutuk fulan haat ou lima. Konsege iha bocoran ba beat ne'ebé mak sira halo, no ida-ne'e hamosu tristeza boot ida ba sira. Ya, primeiru sá sente triste tanba ita, tanba kria múzika ne'e mós la fasil, entaun hanesan derrepente múzika ne'e boot sorte ya, hanesan primeiru sira ami sira rona husi YouTube sira fó sai, hanesan rona ema de uma, hanesan la'o viziñu, viziñu toka tiha, derrepente fora ema post tama tiha YouTube, entaun ema copy, copy tutan, ema post halo viral hanesan, kuandu hanesan múzika na'in mós hanesan ami sente hanesan triste tanba hakerek lirik mós la fasil, hanesan kria, hanesan atu hanoin ba lirik ne'e mós susar tebes. Ne'e mós pasrah tiha ona tanba husi dezafiu ne'e ita foin sai ba hanesan husi ba la buat ida, husi ba ita tan hanesan buat ida média ne'e ita atu araska tiha ona atu taka mós araska tiha ona. Ne'ebé hanesan husik tiha ona, hanesan be mós múzika sai ne'e, sira sai ida múzika ida ami kria antes, ida la'ós ida foun hanesan be beat, hanesan beat sira kompletu ida. Ne'e hanesan múzika hanesan kasar ko'alia ka kasar hela. Hanesan primeiru ne'e kan bocor. Áudio bocor, áudio bocor tiha, mós múzika uitoan, mós ne'e mak ko'alia hanesan ida tuan ne'e. Ida foun ne'e kan, foin mak atu halo, maibé ida tuan ne'e sai tiha ona. Entaun, halo ka halo hanesan perbedaan tiha, hanesan múzika. Depois ida tuan ne'e kanta ne'e, kolega ida la kanta ida. Na'in haat de'it mak kanta kan, iha na'in lima to. Na'in haat de'it mak kanta, ida seidauk hatama ida, bocor tiha ne'e, husi ba la buat ida. Hanesan buat ne'e hanesan materi ida, ne'e para hanesan atu di'ak liután iha futuru hanesan. Labele atu rai múzika ne'e di'ak nafatin. Múzika ne'e, ya, ami na'in-tolu tuur hamutuk, múzika ne'e mós bazeia ba realidade duni sih. Só ke iha momentu ne'ebá, ami tuur hanesan kolega hanesan ko'alia jujur de'it, hanesan ne'e nia sofre. Ne'ebé, nia dehan. Tuur hanesan ne'e, ita mós agora mete ba múzika to. Entaun ita hakerek tuir lirik, ita halo tiha, ita hakerek tuir lirik, ita halo tiha ba múzika ida. Iha ne'ebá kedan, ami na'in-tolu tuur hamutuk, hodi hakerek lirik, ha'u mak hakerek duni ref, ho tan kolega ida, sira aumenta verse, verse, nah. Iha momentu ne'ebá halo múzika mós, iha ami na'in-tolu. Só ke, ami na'in-tolu ne'e verse barak liu, ne'e mak buka tan ne'e kolega na'in-rua halo sai na'in-lima, para halo kompleta malu, para halo di'ak liután. Difikuldade boot liu mak kleur liu tanba husi fallansu sasán, husi sasán selep ne'e. Tanba iha momentu ne'ebá mós, tempu no tempu mós situasaun mós araska tanba iha pandemia ne'e. Mai lab ne'e mós ita mai araska, lab ne'e mai tiha duni, só ke sei karantina tan durante semana rua. Momentu ne'ebá ami sente kleur duni, kleur. Tanba múzika ne'e antes sai mós bocor, bocor, bocor tiha ona, ema mós rona barak loos tiha ona. Ema rona barak be ami sá sente sá la seguru, ne'ebé ami hakarak to'o lab ne'e mai duni mak ami tuur hamutuk hodi drop múzika ou vídeo ne'e. Durante ne'e halo han fulan haat ka lima ida. Iha momentu ne'ebá mós difikuldade iha, só ke sá ladún barak liu ida. Ami hasoru mak sá udan, udan, depois durante ne'ebá ami bá mós rai sá nakukun, ami sei hein, ami sei fila tiha iha Flesia ne'e. Ami bá mós bá kalan liu tiha, kalan liu tiha, ami fila fali, depois dadeer ami sei hadeer fali, rai malirin ne'e ami sei hadeer fali madrugada jam 3 ne'e, hodi hariis hodi prepara bá fali. Iha isu katak beat husi Hermanos ba múzika ho títulu Desizaun foti tomak de'it husi beat balu husi nasaun viziñu Indonézia. Ida-ne'e loos ka lae, Hermanos? Maksudnya buat ne'e la'ós dehan atu foti husi ema nia lagu kan, sá kan. Hanesan ita NTT sira maksudnya Timor kan kór hanesan ho Indonézia, sira Indonézia NTT. Jadi, maksudnya ami halo múzika ne'e la'ós dehan atu foti tuir kedas NTT sira-nian kan, sá kan. Ami halo hanesan ninia kór, ninia gaya, ninia vibes ne'e halo tuir hanesan sira, tanba ita Timor mós gosta hela vibes ema NTT sira. Jadi, pokoknya lagu ne'e ha'u halo hanesan referénsia foti kedas sira-nian kedas. Sá balu mak Timor, balu mak ita-nian. Ne'e para hanesan, ema Timor sira mós gosta hela. Ba kolega sira, sá iha talentu sá ha'u karik, sá karik, sá ema barak duni, ema barak duni sá. Nia produser hotu, kolega balu mós produser, sá hatete mai ha'u, sira aprende buat ne'e, sira to'o sira, mas sira haree ne'e tanba sira labele kan sá ka. Buat ne'e, sá, ita mak, ita tenke esforsu an de'it, ita pasiénsia. Pasiénsia sá, atu sinsera de'it. Maski ita aprende difisil kan sá, maibé ita nafatin ba oin nafatin para sá. Hatene duni nia be, maksudnya nia intu kan sá. Di'ak, ba kolega sira ne'ebé iha talentu, ne'ebé ke iha hanoin atu kria múzika, lalika ta'uk, sempre iha múzika, sempre iha ninia dezafiu barbarak. Karik alin sira ta'uk atu halo múzika, moe, rona husi ema liafuan sira, liafuan sira ne'ebé ke ema dehan, imi halo múzika sira la di'ak, la di'ak, lalika rona. Ida-ne'e, ne'e hatudu katak alin husi primeiru, maibé neineik-neineik alin sá, sei pasa ba oin, alin nia naran ne'e sei boot, depois sei talentu ne'e ema sei koñese, ita-nia talentu ne'e ema sei hatene. Depois ita karik alin sira ne'ebé talentu ne'ebé ke di'ak, lalika moe atu hatudu. Nafatin avansa ba oin. Tan maski iha dezafiu barak, nafatin pasiénsia, hodi hasoru dezafiu ne'ebé ke ita hasoru. Tanba asaun mak xave atu susesu, ne'ebé keta moe, keta rai de'it, hatudu. Se la'ós atu hatudu agora, bainhira tan? Ba alin sira ne'ebé, ba alin ka maun ka biin sira ne'ebé mak iha talentu ruma kona-ba múzika, koko atu hatudu. Tanba mundu, tanba agora ne'e, se ita la hatudu agora, bainhira tan ita atu hatudu? Ne'ebé, Se ba maun, ba biin sira ne'ebé mak iha talentu kona-ba múzika, koko atu hatudu. Koko atu implementa imi-nia talentu. Karik iha dezafiu ruma, koko nafatin avansa. Tanba la fasil atu sai artista ka kantadór. Ya, iha tuirmai ida-ne'e mós, ami atu hakarak atu sai tan ami-nia múzika ne'ebé barak. Agora daudaun ami komesa atu book, atu halo tan múzika ida si álbum ba Desizaun segundu, maibé se agora ne'e hotu sei prosesu tanba atu sai husi distritu mós tenke ser vasina, tenke ser ne'ebé hanesan haree to'ok tinan oin ka, ou tinan laran situasaun di'ak, ne'e ami foin bele planu halo ami-nia múzika foun ou vídeo foun. Sista, istória kona-ba artista, promove ita-nia artista. Ha'u sempre hamnasa, tanba mai ho esperansa. Ho ó-nia domin ne'e halo sente ó-nia prezensa ne'e. Klaru, ó mak prinseza iha ha'u-nia fuan. Ya, lockdown kontinua sai impaktu ba joven hirak ne'e nia atividade, iha ne'ebé tuir loloos sira bele finaliza ona álbum ne'ebé mak sira prepara. Maibé hanesan joven no sidadaun ne'ebé di'ak tenke kumpre ba desizaun tomak husi governu ba estadu no povu nia di'ak. So guys, impaktu saida de'it mak iha, labele husik impede ita-nia atividade. Tan ne'e, ba joven sira ne'ebé mak hakarak ransu malu, tenke fó efeitu ka impaktu di'ak ba malu. Atu nune'e, ida susesu, hotu-hotu tenke susesu ba futuru ida di'ak liu. Ya, Sista Lovers, ida-ne'e mak ita-nia belun grupu, ka ita-nia belun sira husi Hermanos Crew. I sira fahe ona mai ita, oinsá sira hahú sira-nia grupu ida-ne'e, sira mós fahe ona mai ita katak sira-nia grupu ne'e hahú tanba sira, ita bele dehan karik iha Timor, ita bele dehan, ita biasa ransu malu ya. Sira ransu malu beibeik, depois sira kria grupu ida-ne'e, tanba sira haree sira-nia belun ida ne'ebé mak hatene halo beat, depois iha talentu ba atu sai hanesan produser, no mós sira mós iha kolega balu ne'ebé hatene kanta, entaun sira kria sira-nia grupu ida-ne'e atu dezenvolve liután indústria múzika rai-laran. I sira mós ohin fahe ona mai ita dezafiu no difikuldade ne'ebé mak sira hasoru durante sira halo sira-nia videoclip ba múzika ne'ebé maka viral ka sira-nia múzika ne'ebé mak foin lalais ne'e fó sai ba públiku, no públiku simu ho kontente no haksolok ho múzika ida-ne'e. Maske nune'e múzika ida-ne'e, maske ita bele dehan múzika ne'ebé mak triste tanba múzika ida-ne'e ho nia títulu Desizaun, katak domin ne'ebé mak kolega balun ne'ebé mak esperiénsia ba iha múzika ida-ne'e, fahe ona mai ita katak nia doben ida-ne'e fó para nia, depois lakon tiha tanba desizaun ne'ebé mak la klaru. I tan ne'e belun sisa sira, sira mós fahe ona oinsá sira hasoru difikuldade ne'ebé sira enfrenta, depois sira mós fahe ona mensajen mai ita, mensajen furak ba ita-nia joven sira no imi foin-sa'e sira ne'ebé mak iha talentu ba múzika, keta moe atu hatudu imi-nia talentu. Ya, ida-ne'e maka mensajen husi ita-nia belun Hermanos Crew. Ya, espera katak Hermanos Crew bele susesu nafatin iha imi-nia karreira, bele kria múzika ne'ebé mak furak liután, atu aumenta no dezenvolve ita-nia indústria múzika.